Dawno temu żyli sobie mąż i żona, którzy od dawna bezowocnie pragnęli dziecka. Wreszcie żona nabrała nadziei, że dobry Bóg spełni jej życzenie. Ludzie ci mieli na tyłach domu małe okno, z którego widać było wspaniały ogród pełen najpiękniejszych kwiatów i ziół. Był on jednak otoczony wysokim murem i nikt nie odważał się tam zajrzeć, bo ogród należał do czarownicy, która miała wielką moc i wszyscy się jej bali. Pewnego dnia żona stała przy oknie i spoglądała w dół na ogród. Ujrzała grządkę, na której rosła dorodna rożpunka. Była tak świeża i zielona, że kobietę wzięła chętka i zapragnęła zjeść trochę roszpunki. To pragnienie z każdym dniem rosło, a ponieważ żona wiedziała, że nie dostanie roszpunki, podupadła na zdrowiu, wyglądała blado i marnie. Mąż przeraził się. Czego ci brakuje, kochana żono? Zapytał. Jeśli nie zjem roszpunki z ogrodu za naszym domem, odpowiedziała, to umrę. Mąż, który ją kochał, nakazał sobie, Zanim pozwolisz umrzeć Twojej żonie, przynieś jej roszpunkę nieważne za jaką cenę. O zmierzchu wspiął się na mur i wszedł do ogrodu czarownicy. We wielkim pośpiechu narwał garść roszpunki i zaniósł żonie. Ta szybko przyrządziła ją sobie i zjadła z wielkim apetytem. Roszpunka smakowała jej tak bardzo, że następnego dnia ogarnęła ją o trzykroć większa na nią chętka. Mąż musiał raz jeszcze przedostać się do ogrodu, żeby żona mogła odzyskać spokój. O zmierzchu. Wybrał się więc tam znowu. Ale gdy już zszedł z muru, straszliwie się przeraził, bo przed sobą ujrzał czarownicę. Jak śmiesz wchodzić do mojego ogrodu i niczym złodziej kraść moją roszpunkę, zawołała, spoglądając gniewnie. Nie wyjdzie ci to na zdrowie. Och odpowiedział, kieruj się litością, nieprawem. Uczyniłem to z konieczności. Moja żona ujrzała z okna waszą roszpunkę i poczuła tak ogromną chęć na nią, że umarłaby, gdyby jej nie zjadła. Na co rozgniewana czarownica złagodniała. Jeśli jest tak jak mówisz, pozwolę ci zabrać tyle roszpunki, ile chcesz, ale pod jednym warunkiem. Musisz mi oddać dziecko, które wyda na świat twoja żona. Będzie mu się dobrze działo, a ja będę się o nie troszczyć jak matka. Przerażony mąż zgodził się na wszystko. A gdy żona zległa w połogu, natychmiast zjawiła się czarownica, nadała dziecku na imię Roszpunka, i zabrała je ze sobą. Roszpunka była najpiękniejszym dzieckiem pod słońcem. Gdy miała 12 lat czarownica zamknęła ją w lesie w wieży, która nie miała schodów ani drzwi, tylko malutkie okienko wysoko u góry. Gdy czarownica chciała wejść do środka, stawała na dole i wołała: Roszpunko, Roszpunko, spuść swe włosy złote, bo wejść mam ochotę. Roszpunka miała długie, wspaniałe włosy, delikatne jak złota przędza. Gdy słyszała głos czarownicy, rozplatała warkocze i wokół okiennej klamki oplatała włosy, które opadały na dół na dwadzieścia łokci, a czarownica wspinała się po nich na górę. Po kilku latach. Zdarzyło się, że przez las jechał królewicz i mijał wieżę. Usłyszał śpiew tak miły, że zatrzymał się i zaczął nasłuchiwać. Była to Roszpunka, która w swojej samotności spędzała czas na śpiewaniu słodkim głosem. Królewicz chciał się do niej dostać i szukał drzwi do wieży, ale ich nie znalazł. Wrócił więc do domu, jednak śpiew tak bardzo poruszył jego serce, że każdego dnia wychodził do lasu, by go słuchać. Gdy pewnego razu stał ukryty za drzewem, zobaczył, że nadchodzi czarownica i usłyszał, jak woła, Roszpunko, Roszpunko, spuść swe włosy złote, bo wejść mam ochotę. Roszpunka opuściła na dół rozplecione włosy, a czarownica wspięła się do góry. Jeśli to drabina, po której wchodzi się do góry to i ja spróbuję szczęścia. I następnego dnia, gdy zaczynało się zmieszkać, królewicz podszedł do wieży i zawołał, Roszpunko, Roszpunko, spuść swe włosy złote, bo wejść mam ochotę. I zaraz włosy opadły na dół, a królewicz wszedł po nich do góry. Gdy zjawił się u niej mężczyzna, jakiego jej oczy nigdy jeszcze nie oglądały, Roszpunka ogromnie się przeraziła, ale królewicz... Odezwał się przyjaźnie i wyznał, że jego serce tak wzruszyło się jej śpiewem, iż nie dawało mu to spokoju i musiał ją zobaczyć. Rożpunka przestała się bać, a gdy królewicz zapytał, czy zechce go na męża, a ona zobaczyła, że jest piękny i młody, pomyślała sobie, ten będzie mnie bardziej kochał niż moja stara matka chrzestna. Powiedziała więc: Tak. I wsunęła dłoń w jego dłoń. Chcę z tobą pójść, ale nie wiem, jak się stąd wydostać. Gdy będziesz tu przychodził, przynieś za każdym razem pas moje dwabiu, uplotę z tego drabinkę, a gdy będzie gotowa, zejdę na dół i zabierzesz mnie na swoim koniu. Umówili się, że królewicz będzie do niej przychodził każdego wieczoru, bo za dnia przychodziła stara czarownica. Ta jednak nic nie spostrzegła, aż pewnego razu rozpunka odezwała się do niej: Niech mi matka chrzestna powie, jak to jest, że o wiele trudniej jest mi wciągnąć na górę matkę, niż młodego królewicza, który w jednej chwili jest przy mnie. Ach, ty bezbożne dziecko, zakrzyknęła czarownica, cóż słyszę? Myślałam, że. Odcięłam cię od całego świata, a tyś jednak mnie oszukała. W gniewie chwyciła roszpunkę za piękne włosy, owinęła je kilka razy wokół lewej dłoni, prawą chwyciła nożyce i ciach, ciach. Piękne włosy leżały na ziemi. Była tak bezlitosna, że zaprowadziła biedną roszpunkę na pustkowie, gdzie dziewczyna musiała żyć w wielkiej nędzy i biedzie tego samego dnia w którym wypędziła roszpunkę czarownica przywiązała obcięte włosy do klamki okiennej a gdy przybył królewicz i zawołał roszpunko roszpunko spuść swe włosy złote bo wejść mam ochotę czarownica spuściła włosy królewicz wspiął się na górę ale nie znalazł swojej ukochanej spotkał za to złą czarownicę która przyglądała mu się jadowitym spojrzeniem. Aha, zawołała szyderczo. Przyszedłeś po swoją lubą, ale ptaszyna nie siedzi już w gniazdku i nie śpiewa. Porwał ją kot i jeszcze tobie wydrapie oczy. Dla ciebie roszpunka jest stracona na zawsze i nigdy jej nie zobaczysz. Królewicz z bólu doznał pomieszania zmysłów i w wielkiej rozpaczy skoczył z wieży. Uszedł z życiem, ale ciernie, w które upadł, oślepiły go. Błądził po lesie, jadł korzonki i jagody. Rozpaczał i płakał nad utratą swojej ukochanej. I tak kilka lat przewędrował w nędzy, aż trafił wreszcie na pustkowie, gdzie w biedzie żyła rozpunka. Królewicz usłyszał głos, który wydał mu się znajomy. Poszedł w jego kierunku, a gdy zbliżył się, rozpunka go rozpoznała. Rzuciła mu się na szyję i zapłakała. Dwie z jej łez zwilżyły jego oczy, przywracając im jasność. I królewicz odzyskał wzrok. Zabrał Roszpunkę do swego królestwa, gdzie witano go z radością i żyli tam jeszcze długo i szczęśliwie. Pajki z brodą!